Mantha anachotsa, mzimu nalimbitsa, zowawa anachotsa, nandipatsa nyimbo. Yesu anachotsa zolemetsa zanga, poyankha mapemphero anandilimbitsa. Mantha anachotsa, mzimu nalimbitsa, zowawa anachotsa, nandipatsa nyimbo. Ndiulandireni okondedwa omvera konse kumene muli. Henry K. Chale, mtumiki wanu believer, lero pa 28 June 2024, ulendo subtopic, osaopa. Haleluya! Osachita mantha. Believer, ndili ndi chilimbikitso lero, ndikufuna ndikulimbikitse. Zotigwededza nzambiri, zotiopseza nzambiri, zokumana nazo nzambiri. Chilimbikitso changa, osachita mantha, osachita mantha. Dzulo, believer, ndimafuna ndipepese ana yawe onse, mabeliever onse mu mzinda wa Lilongwe. Muli bwanji ku Lilongwe? Nali ku Lilongwe dzulo, koma unali ulendo wadzidzidzi kwambiri. Ndimayimbiridwa foni chama around 10 o'clock kuti ndikufunika ku Lilongwe pa 6 Miles, ma busa nzathu wina bambo yake anamwalira, mubwere by 11 12, mpezeka mutafika famwambo amaliro ukuyamba chama around 1, ndi mudzatumikire pa maliro. Past 10 ya usiku ndikunali kukonzekera ya, ndi ndinatumikira chama past, think chama 1 o'clock, imene dzulo malandira uthenga kumamawa ma past 1, 1 a.m., kupanga share ulendo. Ndimanyamuka kuno ku Nsanje 3 o'clock, ndimafika mu mzinda wa Lilongwe past, I think, to 10. Mwambo umayamba chama around 3 o'clock. Eni manyamuka mu Lilongwe kubwereranso kuno ku Nsanje madzulo mene makwana 6 o'clock tili padedza, mene makwana 11 o'clock tili ku Nsanje. Mukuona ulendo ulendo uthamanga kwambiri. Pepani ana Mulungu, koma abe ndiyamika Ambuye kuti ana yawe tinadziwana ena pamaliropo. Kunkumaliza kulalikira anabwera, "Abusa ndinuyo?" Maso ni maso papapa. Ah, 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 ah. Haleluya! Ndati ndipepese masons onse apalilongwe, ndipepese madaughter onse apalilongwe, ndipepese ngwazi za Yehova palilongwe, ndipepese mabeliever onse palilongwe kuti unali ulendo wa dzidzidzi kwambiri, panalibe kuchitira mwina, koma ndafika kulilongwe dzulo ndikubwereranso. Kunalinji nsabatayi, mwana Mulungu? Mulungu atilankhula, Mulungu atilankhula, atilimbikitsa. Haleluya! Mwansanga kwambiri, mande timaona ife zoziyamba dala ku dziko kuno. Kuli anthu zinthu zina zamadziyamba dala, amadziputa dala kuyambana ndi anthu amene sangathe nkomwe kulimbana nawo. Nde Mulungu anavumbulutsa apa zinazi tudziyamba dala, kuchita kuyamba dala umphawi, kuchita kwayamba dala matenda, kuchita kuyamba dala chani chani, matsoka, kuchita kwayamba dala. Ndi ukamba ndi ena dzodziyamba dala ena. Ena mudalumala zodziyamba dala, ena ntchito adakuthamangisani zodziyamba dala. Kunalinji msabatayi? Chenjezo, dzinthu dzinadzi dzilekeni, dzilekeni. Kudziwa kuno kuli dzimatenda dzimene anthu dzikuwakwidzinga dzochita kadziyamba dala, dzimatendadzo kadziputa dala uko, kadzitenga dala uko. Mkazi uli naye, mamuna uli naye, usakasakanji? Dziyamba dala, kudziyamba dala. Ndefe tinaona adani ana Israeli kubwera kudzawayamba dala, zotsatira zake adakumana nazo. Believer, dzileke. Mondimva mwana Mulungu, tangodzisiya, osamayamba dala na Mulungu ayi, osamaputa dala na Mulungu aa, uwononga tsogolo. Munthu wa mtundu wanji ongoputaputa dala anthu, ongoyambayamba dala anthu? Zimene zambiri aonongeka nazo, aonongeka nazo. Lachiwiri timaona ife kuna kuti mwana wa chibaunsa, mwana wa bwana, siwe munthu wambayi. Mawu Mulungu amanena kuti ndinu mbadwa zosankhika, ansembe achifumu, mtundu oyera mtima, anthu amwini wake. Believer, ndiwe mwana wa bwana, bambo ako ndi wamphamvu zonse, ndi amene amachiritsayi. Bambo athu, daddy wathu Yawe sadaluzepo nkhondo, ndipo timachita tsindikana kuti ngati mwana wa bwana, mwana wa chibaunsa, mwana wa mfumu, mwana amene kholo lako nja mphamvu zonse, akayerekeza wina kukuyamba, akayerekeza wina kukuderera, akayerekeza wina kukuzunza, madala adzuka. Akadzuka madala ndisadabuza, akadzuka madala ndigumulagumula, akadzuka madala ndiphwanyaphwanya. Moti enawa, enawa kutiderera kusakudziwa bambo athu ndani. Ndilizekhwerere, sine munthu wamba, ndine mwana wa mfumu, ndine mwana wa mfumu. Mukamalimbana ndine, mukulimbana ndi adadi. Mukamalimbana ndine, mukulimbana ndina malenga. Nkhondo kuno sinimachita ndekha. Mukandifinya kwambiri, bambo anga adzuka. Ndikukamba ndi ena, mwana Mulungu pa branch apo mukumfinya, kumangonena zinthu zotsakhala bwino. Ndikuchenjezeni, bambo ake ndi mfumu, bambo ake ndi bwana, bambo ake wa ameneyi ndi wamphamvu zonse. Akadzuka bambo ake kwa inuyo nchipere, akadzuka bambo ake pa inuyo nchonongeko. Ndili zekhwerere m'mabwalalamu, ndili zekhwerere m'mataunimu, maministemu, magurupumu, alipo anthu ena believer usamayambe, kunguwayamba umadzangozindikira kuti ena akufinya pakhosi, iwe nkumadabwa, bwanji mukundikanyanga? Udzangomva, a ukulimbana ndi mwana wanga. Mwana wa bwana ndi bwana yemwe. Ena ntchito zidatha chifukwa chonyoza mwana wa bwana. Ukamona mwana wa bwana akakugwira ntchito zota, amene ndi bwana yemwe. Ndikangonyenya kusewera pano, ndikuti iye akapereka ripoti kuti ineyo ndine tambwali, endimulemekezeni chifukwa ndi mwana wa bwana. Musawo matilemekeza, ndife ana amabwana. Tate wathu ndi mwini zonse, tate wathu ndi mponda matiki, tate wathu ndi billionaire, tate wathu ndi mwini siliva ndi golide, tate wathu ndi mwini nkhondo, tate wathu ndi kuntunda. Mundimva ka? Nthawi zambiri kamakhalanso ife oyera mtima sitimatha kudzidziwa bwinobwino kuti ndife ndani. Pena timatha kuthawa njoka lusi, pena timatha kuona kuti tili tokhatokha. Ndikulimbikitse believer, suli wekha, bambo ako amasamala za iwe. Mulungu amene timpembedza amalingalira za iwe, and diso lache limakhala pa iwe usana ndi usiku. Timachita unene ife sabata imeneyi kuti akadati akutsegulire maso ako ungopenya chimene Mulungu akuchita pa iwe, chimene Mulungu akupanga pa iwe. Believer, believer, tamvera, ukadangoti uone kokha asilikali amene amakutetezera. Ndimanena ine kuteku pali ena, pali ena kudusa munyengo zopweteka kwambiri, adachita chibwana kudzakuyamba dala, ndiye Mulungu adathidzimula. Kuteku zinazi sitikuona, sitikuona zina. Kuteku ena atakwirira chifukwa cha mzimu uja wotamba, kumangotambira aliyense. Banja tafera kutulo, dzina dzidzimfiti zimatambira na Mulungu, zotsatira zake adziona. Haleluya! Inu oyenda ndi dziko, musamale kwambiri, musamale. Ana amabwanawa alekeni, ana amfumuwa alekeni, koma mukamalimbana nawo ana amafumu muononga tsogolo. Kunalinji msabatayi Lachitatu ife tinaona kuti kuyang'anitsitsa pa Yesu, njoka zitavuta, atakula mtima mbumba ya Israeli itatsutsana ndi Yawe Jehova, adadzitumiza njoka za moto, zidayamba kuluma. Ndeti manena ife, believer, njoka zikulumabe, zikuluma, koma chofunikira ukalumidwa uyang'ane pa mtanda, yang'ana pa Yesu. Ndiunena ndi wina dzuwawabe, wina alumidwa, yang'ana pa Yesu, sakhale tambwali, maso ako upenye pa Yesu. Tinachita kuimba nyimbo kuti ukapenya pa Yesu ulipo moyowo, oh, inde moyo tsopano panotu. Upenye pa Yesu, uyang'ane pa Yesu. Walumidwa ndi matenda, penya pa Yesu. Walumidwa ndi umphawi, penya pa Yesu. Walumidwa pa banja, penya pa Yesu. Akupasa mimba kuthawa, penya pa Yesu. Akuchokocha pa ntchito, penya pa Yesu. Bizinesi sikuyenda, penya pa Yesu. Nkhawa mtima mwako, penya pa Yesu, penya pa Yesu. Kuti kubelieve aliyense umuluma monga Mozesi adakweza njoka mchipululu, kotero kuti mwana wa munthu adzakwezedwa. Mawu a Yesu ku Yohane, adzakwezedwa, ndipo aliyense ompenya Yesuyo adzakhala nawo moyo. Ndikunena ndena mufuna moyo, suli kwina kulikonse, moyo uli mwa Yesu. Asing'anga kupusisani. Moyo, penya pa Yesu. Udwala, penya pa Yesu. Dziko langa, ena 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 akuvutika kumanga dzinthu mu mkono mwawo, ena ena akupezana ndi adzineneri abodza, aneneri onyenga. Believer, nenepo era pano ku dziko kuno dzaneneri dzonyenga dzilipo, dzongwapusisa anthu, dzongwabera anthu ndalama, kuamanga dzimaulusi miyendo, akuamanga dzimaulusi nkhosi ndikumapasa madzi. Believer, anthu akupasidwa madzi 20 liters, pakumaliza masiku 2 peze kuti waimaliza kumangomwa madzi. Kumaliza wiki ndiye kuti amatha kumuwuza kuti ukhale utamaliza 100 liters za madzi. Mimba kumangodzadza madzi okhaokha, kuyang'ana nkhosi zimene amanga, kuyang'ana mkono zimene amanga. Bwanja ta prophet ino ake ali pa mtunda apo, ndamene andipasa zimenezi. Ena anu mukumangidwa adzima eriyo nkhosi kuti mudzulumikizana ndi kunyanja. Zotsatira zake, chifukwa cha dzulusi, akumangani cha green, akumangani cha red, akumangani cha black, akumangani cha simukumfunsa kuti zimene dzikuyimirira chani. Mudzidabwa nazo dzina dzibelieve ndi dzima eriyo dzoti mudzilumikizana ndi kumidima. Zotsatira zake maloto anu asokonekera. Nthawi zonse mumangolota zombwambwana, kulota senza bokosi, anthu akukumbira dzenje, mkwirireni, mkwirireni, pena kulota uli kunyanja, pena kulota kukugenda ndi miyala, pena kulota kugonedwa, kugonana ndi mkazi wa chizungu. Idzidzi, believer, mdzima eriyo zakunyanja zachitika chifukwa cha, tamvera, wadzilumikizisa ndi ana Satana. Musamale kuti aneneri onyenga, aneneri onyenga. Baibulo lina kuti wina adwala, dzitaneni akulu ampingo, ndipo atsogoleri angosanjika manja apemphere. Si zimene mukumwesa nazo ya, huh? Madzitenga kwanu zama ena kupasana mchere, ena kupasana madoti, ena basi tipemphere pemphero ya Eliya, Eliya, ena kugona nambopemphera banja ta basi Elisa, Elisa ni mwana wa mkazi wa Sunemu atamwalira, mulomo ndi mulomo, mzimayi agona pakama, banja ta basi nsananga kupwereka ta basi fandi kupempherere. Adapemphera chonchija ndi Elisa eka, mwana uja atafa, atangoneka mchipinda. Ndi ati basi Mulungu tagonani amayi apa tipemphere, pakamwa mpakamwa, simuchimwa apa phada. Azimayinso mudzigalamuka, azimayi, azimayi, ndilankhule ndi inunso. Mutagalamuka, chimunthu mukuchiona dzanja lache chikubwera mpaka chikufika pa bere, chikulankhula dzina la Yesu, inu kumati basi praise God, praise God, akugonera amene zona zona. Mukamapasidwebe mchere pano, mcherewu, mcherewu, mcherewu umene adagwiritsa ntchito mtumiki wa Mulungu ndikuyika kumagwero kuti madzi aja akhale madzi otani? Madzi okoma. Ati nthaka itavuta akupasa mchere, iwe vutako mchere utapasa mchere, Mulungu alibe chizolowezi. Adausuka za mchere madala amene aja, za madzimadzinso ena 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 ena. Yesu adakanda thope ndikumpaka mmaso wina chosaona, winanso kutenganso matope, tabwera ndikupake, kulavulaso pasi biliva nyansi uve malovu, kukandakanda madoti ndikupakana mmaso, madoti ena salawati awa uwadye malovu ake. Dzaneneri dzonyenga lizekhwerere. Yang'ana pa Yesu, penya pa Yesu, moyo ulipo. Penya pa Yesu, mabanja ali pa Yesu. Penya pa Yesu, kudzodza kuli pa Yesu. Penya pa Yesu, promotion ili pa Yesu. Asakupusise, yang'ana pa Yesu amene amakweza anthu pa ntchito. Kunalinji msabatayi? Dzulo timaona kuti chibwana chimalanda, chibwana chimalanda. Sihoni mfumu imene chibwana, mfumu ya ana a Amori, Moses kuipempha mwabwino. Ina Israeli amandidalisa choncho, sachita zinthu mwaphuma, amapempha tiduse nawo, tiupita uku, tiduse nawo lendongwa mkanani, tiduse nawo. Sihoni kubwera, mfumu ya ana Amori, akuti no, apa simudusapo ya, sitivomereza ya. Israeli okay, chabwino, tamva, tizungulira. Ndi anazungulira. Baibulo unena kuti ataona kuti akuzungulira, ati adamemeza anthu ake Sihoni, tiyeni tikathire nkhondo pa Israeli. Ndikuyamba kuthira nkhondo, ndikuyamba kuwamenya. Muchome chinachitika zoopsatu. Jehova adawatsogolera, adawapasa mphamvu Aisraeli, adalanda, adawagweba. Akuti midzi yawo yonse adaphesa anthu osalakwa, adalanda. Chibwana chimalanda. Sihoni uphesa anthu osachimwa, chibwana. Ndikukamba ndi ena, chibwana chidalanda banja, chibwana, chibwana kupita kayambadala anthu odusa ndi msewu, chibwana chidawalanda. Msabata ija wafa Mulungu atilangiza, koma dzooneka ngati zofananirako. Chibwana chimalanda. Sindikuchedwapo pamenepa lero. Osachita mantha. Tiwerengeni chapter number 21 cha buku la Numeri, verse number 33. Osachita mantha, osaopa, osaopa. Mawu otsogolera: Aisraeli alanda dziko la Basana. 33 ndipo anatembenuka nakwera kunka njira ya ku Basana, ndipo Ogi mfumu ya ku Basana anatuluka kukumana nawo, iye ndi anthu ace onse, kudzachita nawo nkhondo ku Edrei. Ndipo Yehova anati kwa Mozesi, "Usamaopa pamenepo, popeza ndampereka m'manja mwako iye ndi anthu ache onse ndi dziko lache. Unchitire monga umu unachitira Sihoni mfumu ya Aamori, anakhalayo ku Hesiboni." Ndipo anamkantha iye ndi ana ache aamuna ndi anthu ache onse, kufikirana sanatsala ndi mmodzi yense, nalanda dziko lache likhale lawo lawo. Tipemphere. Daddy, tikulemekezani komanso kukupasani ulemu this morning. Zikomo chifukwa chakuwerengedwa kwa mawu. Tilankhuleni Mulungu, tilimbikitseni Mulungu, tidzudzuleni Mulungu, and tidzamva mdzina la Yesu, amen. Usaopa. Today, believer, tina kuti usachite mantha. Tikuitseka wiki iyi, lero ndi Friday. Usamanjenjemere, believer, usanjenjemere, usachite mantha. Uli Mulungu. Mulungu amene tili naye sagona tulo and saodzera. Kudziko kuno zotiopseza zilipo, kudziko kuno zodzatiyamba zilipo, kudziko kuno oriyamba dala alipo, kudziko kuno ena okula mawu, ofira maso alipo. Chilimbikiso changa, osachita mantha, osaopa. Tikutumikira Mulungu amene sagonjetseka. Osaopa, osaopa. Kaya ena anene bwanji, kaya ena atiopseze bwanji, osaopa. Believer, osabwerere mbuyo, osaopa. Baibulo anena kuti Ogi, Ogi mfumu ya Basana, Ogi atamva zoti mphumpha ya Israeli ikudusa, Ogi, Baibulo anena kuti adachita kubwera, kubwera nkudzawayamba ana Israeli, nkudzawaputa ana Israeli, nayamba kuwathira nkhondo ana Israeli. Moses ndi Aisraeli nkudabwa, tayamba chani? Vuto yawo amene wandisha kuti atimenye, talakwira chani? Tamwera madzi awo kapena tatukwana? Chalakwira ife nchani? Kuyang'ana Moses nkudabwa nazo. Ne Baibulo nakuti Mulungu adayilowera, akumuwuza Moses, "Usaope, osaopa, ndampereka Ogi mfumu ya Basana m'manja mwako." Osati yekha ya, asilikali ake, anthu ake onse ndapereka mdzanja lako, ndapereka mdzanja lako. Believer, ndikufuna ndikulimbikitse, osaopa. Mfiti zonse zaperekedwa mdzanja lako, osaopa. Ziwanda zonse zimene zikuzunguzazi zaperekedwa mdzanja lako, osaopa. Zimatenda zonse zaperekedwa mdzanja lako, osaopa. Zigonjetse mwakudzodza kwa Yawe. Ngati uli mwana Mulungu, ngati uli wa paulendo, ndimati ndinene, muulendowu zotiopseza zilipo, muulendowu odzatiyamba alipo, muulendowu otiseka alipo, muulendowu otigenda alipo. Paulendo opita mparadiso, believer, ziwanda zikulimbana nafe. Paulendo opita mparadiso, Satana kulimbana nafe. Ndimafuna ndikulimbikitse, mwana wa Yawe, osaopa, chifukwa Jehova apereka m'manja mwathu onse olimbana nafe, onse otsutsana nafe, onse okangana nafe. Jehova apereka m'manja mwathu. Kandi afiri apereka mdzanja lathu, kandi asatanism, Mulungu apereka mdzanja lathu, kandi zigawenga, Mulungu adzipereka mdzanja lathu. Wiki ino ndikulimbikitse, believer, lero, usaope. Ndikunena ndi wina, matenda, mai, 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 Ogi mfumu ya Basana yabwera kudzamuyamba. Ndikulimbikitse, pabedipo, osaopa. Wina kudwala mnyumba mwake, ndikulimbikitse, usachite mantha, usaope. Jehova adani ako apereka m'manja mwako. Wina kuti, "Abusa, abusa, banja langa sili bwino, njelekezi alowa ndi Ogi, angobwera kudzakuyamba nkhondo, kudzangolowa mwa amunako, chikondi chachoka, banja ligwedegwede." Ndikulimbikitse, osaopa. Osokoneza banja lako Jehova apereka m'manja mwako. Chinsinsi, imabe pa Yawe, sungabe chiyero, pembedzerabe, salabe kudya, khulupirika pamaso pa Yawe, chifukwa apereka mdzanja lako, apereka mdzanja lako. Osachita mantha, osachita mantha, osanjenjemera ndi zilizonse, osalira. Pukuta misozi, pukuta misozi, ndalire Mulungu, ndalire Mulungu. Wina ati, "Abusa, ntchito zachita kusokonekera pano pano, chakudya ulo chikusowa." Ndikulimbikitse, osaopa. Amene amamuyika munthu pa ntchito ndi Jehova, ndipo Jehova umphawi ndi ulova aupereka m'manja mwako, apereka m'manja mwako. Amene amapereka mkazi pa banja ndi Jehova, osaopa. Ndipo Jehova mkaziyo ampereka m'manja mwako. Mundimva zimayi ino amene mukufuna mabanja? Osaopa, osaopa, osachita mantha. Kakuli aogi onena zosanena, "Ayi, inu ndiye kukwatidwa basi, nthawi yanu yadusa, inu simudzabereka, zaka mwakhala zambiri muli pa banja osatenga mimba, inu simudzabereka." Mumuze kuti ukunama. Jehova unena kuti usaope, chifukwa adani ako onse, zokutchinga zako zonse adzipereka mdzanja lako, ndipo iwe uyembekezera, ndikuti iwe ukwatidwa, iwe kansalu koyera udzakavala pagome, anthu adzabwera kudzasupa ukwati wako. Amene akukuseka sadzakuseka, adzadabwa nawe, chifukwa chakuti Jehova zonse azipereka mdzanja lako. Osaopa, osachita mantha, osanjenjemera, ndipo osaonenso kuchedwa. Yawe ali side yako. Tili ndi Mulungu amene salephera, believer. Mulungu athu sagona tulo. Mulungu athu amatikonda kwambiri. Mulungu athu amalingalira za inu. Mulungu amene akulingalira za inu. Haleluya! Osaopa, osachita mantha. Ka ena titukwane, ka ena tinenere, atiopseze, kuli zoopseza, anthu amanena dzimawu zoopseza. Chilimbikiso changa, usaope, usanjenjemere. Haleluya! Tisiyane pamene pabwanji msabata imeneyi. Inu amene muli ku Mozambiki, get ready, sabata ya mawa, wiki ino ndilowa mchikwawa, pastors meeting, tikhala ndi ukwati Sunday, busa wina kumanga ukwati wake, yatili mchikwawamo. Koma wiki ya mawa, Friday, Saturday, Sunday, tili limodzi ku Angonia, Mozambiki, Angonia. Fire, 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 fire! Inu amene muli ku Angonia, chaka chatha titabwera, ena munali musanadziwe, mumadziwa titatuluka. Ndimati ndilengeze lero, Angonia, get ready, get ready, get ready, Angonia, fire, fire! Ati mudzakhala kuti ku komuni yawo nakudyeta ndutumiki umene ndili, believer. Timati komuni yawo nakudyeta ku Mozambikiko, ku Malawi timati Partners in Harvest. Bwanji tikumane kumeneko ku komuni yawo chakumtundako, Angonia, chakuphiriphiri kuja ya church imachita kuoneka ndi mtawuni muja. Tikakumane kumeneko. Kumeneko Ayuda onse ali kumeneko, ali kumeneko alendo chora South Africa ali kumeneko. Fire, fire kumeneko. Tikufika Lachisanu mpaka na Sande, masiku 3, moto kuti bu! Angonia, bwanji tidzaonane maso ndi maso paphapha? Inu amene last year sitinaonane, wiki yamawa sikale, kuyambira pa 5 mpaka na pa 7 kasimdakusa madetiwo, koma kati madeti ndaphonya, tangogwirani Friday next week mpaka na Sunday, Angonia, Mozambiki. Tipemphere. Dad, tikukulemekezani kuti mu wiki iyi mwatilankhula, zikomanso kuti mwatilimbikitsa lero kuti mantha tichotse. Zilipo zotiopseza, zilipo zotiliza, zilipo zotibwezeresa mbuyo, koma tilimbikitsa kuti mantha tichotse, tifike pakukudalirani. Jehova amene mumatimenyera nkhondo ife tili chete, chitani. Chifukwa mudakantha Aogi, mudasalaza ana ake ndi kulandisa mudzi nkuwapasa Aisraeli. Dere pali anthu otitsata Jehova ndi kupemphera, akudziweni kuti inu ndi Yawe. Zikomo Ambuye, fa mutimenyera nkhondo ife tili chete. Mwa Yesu aku Nazarete, oyera mtima tiyankhe kuti amen and amen.